Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема: аԥсуа сахьаркыратә литература аҭагылазаашьа. Уажәы ишәсырдыруеит, ателехәаԥшцәа зегьы шәырдыруеит, аха ҳаԥҟарақәа инарықәыршәаны, Владимир Агрба, аҵарауаҩ, Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аусзуҩ. Џьума Аҳәба, ашәҟәыҩҩы, ажурнал «Аԥсны аҟазара» аредактор хада. Бзиала шәаабеит. Убас иахәҭаны иҳаԥхьаӡеит, абри астудиаҿы еиҳарак аполитикцәа роуп иааиуа, аха зны-зынла аҟазара иадҳәалоу ауаагьы ҳзааиуеит, еиуеиԥшым ацәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, алитература ахырхарҭа аҳәынҭқарра раԥхьа иаргылаша усума шәа шәгәанала? Изакәи асахьаркыратә литература аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы? Алитература, асахьаркыратә литература аҳәынҭқарра аидеологиа иадҳәалазар ауеит, иадуҳәалар ауеит. Асахьаркыратә литература уи доуҳатә ԥсҭазаара иеиуоуп. Ус анакәха, асахьаркыратә литература зегь раԥхьа иргыланы ауаатәыҩса ааӡоуп, абзиарахь ахьанарԥшуеит. Амораль-етикатә проблемақәа ирылацәажәоит. Ацәгьеи абзиеи еилнаргоит, зҳәаз еиԥш убыс. Ҳәара аҭахума, нас, аҳәынҭқарра иамоу акәамаҵамақәа рацәаӡоуп, аха ари адоуҳатә ԥсҭазаара аганахьала алитература краҵанакуеит ҳәа аҭахума, убас сгәы иаанагоит, иааркьаҿны. Џьума Базариан-иԥа? Аҳәынҭқарраҿы ауаҩра шьҭызхуа, иуаҩра, иламыс шьҭызхуа раԥхьа игылоуп алитература. Алитература уи аҩыра ҟалаанӡа аԥсуаа еиқәырханы иаазгоз ажәлар рҳәамҭақәа. Ажәлар рҳәамҭақәа ахшыҩ рыҵара акәын, ауаҩы иааӡара. Аҳәынҭқарраҿы асахьаркыратә литература шаҟа иԥсыҽхо, аҳәынҭқарра ахаҭагьы иԥсыҽхоуп. Уи изхысҳәаауа, абыржәы игәашәҭазар акәхап, Европагьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ауаҩра, урысшәала иҳәозар, нравственность, аԥсуара зегьы аҵанакуеит, нравственность. Еиҳарак изылаҟәыз аԥхьара, ашәҟәы аԥхьара даара илаҟәит. Еиҳарак изыхҟьаз ахәыцра, атехника даара ихараны ицеит. Ауаҩы иуаҩра ишьҭахь амаҷ иаанхеит. Ус анакәха, асахьаркыратә литература ауаҩы ихаҭара шьақәнаргылоит ҳҳәар? Ҳәарас иаҭахузеи? Ҳәарас иаҭахузеи? Иаҳҳәап, Франциа. Уажәааигәа саԥхьан афилософ иҩуан. 20 процентов аԥхьара илаҟәит Франциа, иҳәеит, ашәҟәы аԥхьара, иҳәеит. Франциа еиҳарак иаҳа иахьыӷәӷәоу алитература. Убри иахҟьаны инанагаз ауааи, ауаатәи акультуреи, акультура аԥхьа игылоуп алитература, инеиз ахҵәацәеи, уаҟа инхоз ауааи рҳәатәы еиқәшәаӡом. Акультура лаҟәит ҳәоума ииҳәарц иҭаху? Акультура илаҟәит. Убри иахьҭырхагоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, уаха ҳара иҳамоу атема ацәа шәалҵны иаразнак зҭак ажәҵарц шәылшо темоуп. Абарҭ азҵаарақәа иқәсыргылаз исҭахуп иаартны ҳаицәажәар. Ҳаицәажәаанӡа анҵамҭа ҳахәаԥшыр сҭахуп, абри адырраҭара ҳанҽазааҳҵоз ахҳәаа лымаҳхит Аԥсны ашәҟәы аиҳабы Манана Кәыҵниаԥҳа. Нас ишыжәдыруа, аԥсуа шәҟәы иахьа уажәраанӡагьы апропаганда даҿуп, ларгьы лҩызцәагьы ашәҟәқәа рҭиуеит, абри ашәҟәы ҭирҭа дәқьанқәа, нас убри акультура иахьанӡа инкыланы иҟоуп дара рыбзоурала. Иҟалозар, иаҳшәырба анҵамҭа. Иахьа изазҵаауа ҳәа ҳаналацәажәо, раԥхьа иргылан Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа, Баграт Шьынқәба, Миха Лакрба, Иуа Коӷониа, Таиф Аџьба, ҳаклассикцәа иахьагьы имаҷуп ҳҳәар ауеит. Избан акәзар, еиқәыԥхьаӡаз ашәҟәқәа иахьа аԥхьаҩ изаахәома дааир, ишәымоума? Иаҳҳәоуп, Баграт Шьынқәба итәы иҳамоу урысшәала «Аҵынҵәарах» ҳамоуп, иҳамоуп иара ус урысшәала «Хаҳәеиса», ԥсышәала, излаҳаҳауала апрограмма иалоуп ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» аҟны, ҳгәы иаанагоит иҭыҵып ҳәа. Иара Миха Лакрба ишәҟәы новеллақәа урысшәала иҭыҵны иҟоуп, ԥсышәала иҟаӡам уажәы, макьана иҭымҵӡац. Иара ус ҳазыԥшуп акыр шықәса Иуа Коӷониа ипоемақәа, ирҿиаратә мҩа, егьырҭ иажәеинраалақәа зну макьана иҟам. Хәыҷтәы литература аинтерес аҟоуп Аԥсны. Насгьы имаҷуп ажәарқәа, аицәажәагақәа, ахәыҷы абызшәа аҵара изырҵаша абарҭ аҩымҭақәа макьана имаҷуп. Ахәыҷтәы литература аҟынтәи иахьа иӡырыжәго ишәымоу адәқьан аҿы? Ахәыҷтәы литература аҟынтәи иӡырҳго иҳамоу, нас, ажәабжь хәыҷқәа ҳамоуп, ажәеинраалақәа ҳамоуп, нас ассирқәа, иссиру ашьҭыбжьқәа ҳәа абарҭ изларҵо, абызшәа зларҵаша ҳамоуп. Афонд иҭнажьуа ицәгьамкәа, иҭрыжьуа, нас, абарҭ ашәҟәқәа ҳадәқьанқәа рҿы иҟоуп хымԥада. Сеиҭабазҵаарц сҭахуп, Миха Лакрба ԥсышәала дыҟоума иахьа? Мап, дыҟаӡам иахьа. Самсон Ҷанба? Дыҟаӡам. Қьаазым Агәмаа? Иҟаӡам макьана. Аӡыргара аҟны зегьы иҳагым даара ирацәоуп. Избан акәзар, игәыгәҭажьуп макьана, нас ақыҭақәа, араионқәа рахь ацара, убарҭ аиԥыларақәа, насгьы ахәылԥазқәа аԥхьаҩцәеи ҳареи иҵегь-иҵегь ҳаимаданы абарҭ апроблемақәа, нас, аус нагӡатәқәа ҟаҵатәуп зегь ҳҽеимаданы. Ашәҟәы аахәараҿын ҳаигӡоит ҳәа сыздыруам, уи ажәа иашоу иашаму, аха џьбаҭыхла абас мааҭк акәзаргьы, ҩ-мааҭк акәзаргьы аԥсуа шәҟәы днадгыланы иаахәара хәыҷык иаҳцәыуадаҩхо иалагеит. Уи иаанагаӡом ашәҟәы уаҩы даԥхьаӡом. Са излазбо ала, ашәҟәы ара иаазхәо, иааимхозаргьы, ишидыруа уаҩы ибартә иҟоуп, идыруеит, иҭыҵуа аинтерес рымоуп ҳинтеллигенциагьы, ҳарҵаҩцәа иаҳбоит, аха уи даҽаџьара ма иргеит, ма ҩызак имихит, ма ажурналқәа рҟны дрыԥхьеит, акит. Убри аҟынтәи еидысҳәалаӡом сара, ашәҟәы ааимхозаргьы ашәҟәы даԥхьаӡом, издырӡом ҳәа. Уи усҵәҟьа са исызҳәаӡом. Избан акәзар, аинтерес зманы иаԥхьо, издыруа, ишҭыҵуа даара ирацәаҩуп, ус ҳанеицәажәо аҟны иааиуа. Иааимхәаргьы џьабаҭыхла, ус идыруеит ашәҟәы днаԥхьа-ааԥхьоит, уигьы акыр иаԥсоуп. Бақәшәахьоума ауаа нхарала даара ибзианы, еиҿкааны иҟаны, аха ԥсуа шәҟәык рыҩны иҩнаӡамкәа? Сақәшәахьеит даара. Еиҳараӡак аҵыхәтәантәи аамҭазы. Ринтериер иаԥырхагоугьы уа са исыздыруам, аха ҳремонтқәа ҟаҵоуп, ҳаҩны ԥшӡақәоуп, еилҳаргоит, аха ашәҟәы, нас, иазкны полкак ахьыҟам даара ирацәоуп. Рыцҳароуп ҳа ҳзы. Азҵаара абас иҟасҵар сҭахуп абри ҳанахәаԥш ашьҭахь. Аԥсны аибашьра ашьҭахь ашәҟәқәа рацәаны иҭыҵхьеит, имаҷымкәа иҭыҵхьеит. Уажәгьы, нас, уажәы иаҳагьы хаҭабзиарала ибзиоу ашәҟәқәа ҭыҵуеит. Аха шәҩыџьагьы шәгәы ишԥаанаго, избан изыҟалеи абас, нас, Манана иахьылҳәозгьы ишәаҳауан, Иуа Коӷониа ишәҟәы аҵыхәтәаны иҭыҵит, 74 шықәса рзы иҭымҵӡац. 200 даҟьар акәхап Иуа иҿы иҟоу, 200-гьы ыҟаӡам, нас, ижәдыруеит. Миха Лакрба Џьума еиқәиршәахьан, томк ҭыҵхьан, ахагьы уигьы ыҟаӡам, Самсон Ҷанба ҳәа. Нас абри иҳанаҳәои, Владимир Бабахь-иԥа, иҳахьи аԥсуаа? Азҵаара даара изыхцәажәатәу зҵаароуп. Сара убри аҵыхәала кьыԥхь аҿгьы исҳәахьеит, ацәажәарақәа ахьыҟоу иахьынџьара исҳәоит, аԥсуа ԥхьаҩ даҳцәыӡуа далагеит. Избан? Избанзар, ажурналқәа, агазеҭқәа, ашәҟәқәа ақыҭахь инеиӡом. Аԥхьацәа, аԥсуа ԥхьаҩцәа ахьҳамоу иаҳарак ҳара ақыҭаҿоуп. Ақыҭақәа рахь ҳахьрылоу ҳамбо, сара нас ажәлар рҿабыц ҳәамҭақәа реиԥш ҳахьрылоу, ашәҟәқәа ҳаман ҳцоит, аԥсуа институт иҭнажьыз ашәҟәқәа ҳаман ҳанцалак, ҷкәынак убра Калдахәара, аурыс шәҟәқәагьы ҳамоуп, аԥсуа шәҟәқәа ҳамоуп, аурыс шәҟәқәа анидызгала, сара урҭ сҭахӡам, иҳәеит. Сара аԥсуа шәҟәқәа роуп сзыԥхьо, убарҭ сышәҭ, иҳәан, сгәырӷьаҵәа инаганы исҭеит. Изхысҳәаауа, иахьа ашәҟәқәа иҭыҵуа рыхәқәа дырцәгьоуп. Ашәҟәы рзаахәаӡом иахьа аԥсуаа. Аԥсуа ԥхьаҩ даҳцәымӡырц азыҳәан, ашәҟәы, ажурнал, агазеҭ аԥсышәала иҟоу неироуп ақыҭаҿ, аԥхьаҩ иҿы инеироуп. Убри азыҳәан иаҳҳәап, ари аԥошьҭа ҳәа иҟоу ҳара, аҳәынҭқарра анеилаҳа ашьҭахь адунеи зегьы ахьынаӡааӡо Аԥсны Қырҭтәыла иахәҭакуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит азыҳәан аԥошьҭагьы ҳзыҟаҵом, акымзаракгьы ҳзыҟаҵаӡом, уи аҟаҵара уадаҩуп, аха ҳаҩныҵҟа ԥошьҭак ҟаҳҵар иаҳԥырхагада? Владимир Бабахь-иԥа. Сажәа салырга. Шәалсыргар сҭахуп, аха. Агазеҭгьы, ажурналгьы, ашәҟәгьы аԥхьаҩ иҿы инеирц азыҳәан абри аԥошьҭа ҳамаӡам, аидмаӡара ҳәа иҟоу аҿы. Алада ицо машьынак, аҩада ицо машьынак, ашәҟәқәа нақәҵаны, ажурналқәа, агазеҭқәа нақәҵаны ақыҭаҿы изнаҳамгои? Уеизгьы-уеизгьы абри ашәҟәқәа иҭрыжьуа мал дук ҟанаҵаӡом, амалаҳәа израҳамҭареи, ашәҟәы аԥхьаҩ даҳцәымӡырц азыҳәан. Уаҟа еиҳарак рыцҳарас иаала, рыцҳарас Уи иашоуп, иҟазҵарц, нас, абри изыхәҭада? Иҟалоит, абри лара, абри Кәыҵниаԥҳа Аԥсны шәҟәы дахагылами? Аиҳабыраҿ днеиаат. Ҩба амашьына лырҭаат, газеҭгьы иҟамыз ажәытәан, Союзпечать ҳәа акы ыҟан, даҽакы ыҟан, убыс организациак. Урҭ аструктурақәа зегьы ыҟаӡам иахьа. Иҟаӡам иахьа акы. Ак ҟаҵатәуп, агазеҭи, ажурнали, ашәҟәи аԥхьаҩ иҿы иназго, араионқәа рахь еизшо. Убри ԥсыхәа амаӡам, иҟаҵатәуп. Бара, иахьа са слатәан ашәҟәы зҩыр сҭахызар, гәык-ԥсыкала шәҟәык зҩыр сҭахызар, Кәтол ҟасымҵозар, ашәҟәы ааҩны иҭасыршәыр, иззызҩырц инеиуа иҟоума иахьа? Иҟаӡам. Уи иазхәыцтәӡами? Уи ус ибаша-маша усума? Уи ауаа бзамыҟәызма изыӡбыз, ибзамыҟәӡамызт, убри шьақәыргылатәыми, убри ҳзазымхәыцуеи? Убри азоуми аефир заҟаҳҵо? Аԥхьаҩцәа ҳцәыӡра иаҿупеи, ақыҭақәа рҿы ҳаннеилак, уара шәанаџьалбеит, ишәыхьи, ажурнал «Алашара» ҳазааир, «Еҵәаџьаа» агазеҭ ҳзааир, «Аамҭа» агазеҭ ҳзааир, абра апенсиа анҳауа, сааҭк, ҩ-сааҭк аочеред ҳақәгылоуп, ҟәардәқәак, столқәак наргыланы, абра иаақәҵаны убарҭ агазеҭқәа, ажурналқәа ҳармыԥхьало, иабахьа иааиртә изыҟашәымҵои, ҳа ҳаҽҳәырхәоит, ҳара убри ҳнапы иану џьушьа. Аиҳабыра абри изазымхәыцуеи? Иҟаҵатәуп организациак, ауаа имыцхәны иаҭахӡам, ладагьы-ҩадагьы ашәҟәқәеи ажурналқәеи агазеҭқәеи араионқәа ахь инаганы қыҭаҵәҟьа инзыжьуа. Амала ҳәа инрыжьыргьы егьамаӡам, уи аҳәынҭқарра ӡарак ыҟами, иҵнашәааӡом, иахьа ашәҟәы аӡәгьы иааихәаӡом. Излаархәо рымаӡам ауаа. Иахьа абри акапиталисттә еизыҟазаашьақәа иҟоу ианаҿу аамҭазы ауаҩы ашәҟәгьы иҭахым, агазеҭгьы иҭахым. Ииҭаху ԥарак ауаҩы абасырҳари, аԥсрахь изгари, аԥсхәрахь изгари, ачарахь изгари ҳәа иара ҳараҵарақәа змоугьы ҳҽхырҵәаны иаҳфон, ҳамамгьы аԥара ԥсахны аԥсрақәа рахь, ачарақәа рахь ҳцо, абас ачымазара ҳахьны ҳаҟоуп. Убыс иҟамларц азыҳәан аиҳабыра азхәыцроуп, аҩныҵҟа ԥошьҭак ҟаҳҵароуп, аԥышәа ыҟоуп, ашәҟәы аԥхьаҩ иҿы инеироуп. Аԥхьаҩ даҳцәыӡыр, ҳабнауаахоит зынӡаск, абри изазымхәыцуа аиҳабыра. Абри Владимир Бабахь-иԥа, нас, аҭак исышәҭаз, аха сара аԥхьа сзызҵааз убриоуп, абарҭ аклассикцәа рҩымҭақәа рҭыжьра залымшахеи, ашәҟәқәа имаҷны иҭыҵуеит ҳҳәар, изыхҟьеи абри? Аҭак ҟауҵар ауеит. Ишԥа? Џьымк абри аҭҵаарагьы ибеиҳәоит, саргьы ибасҳәоит. Убри зыҟало убриоуп, ҳаазқәылаз, атомқәа 10 томк, аатомк, бжьтомк зыԥсы ҭоу ршәҟәқәа ҭыжьра иалагеит. Уажәы анџьалбеит, уара, 10 томк ҭужьуеит, аха Иуа Коӷониа, Самсон Ҷанба, ҳаамҭазтәи афырхаҵа ҳәа Артиом Аџыр-иԥа Анқәаб иҭижьыз хынтә саԥхьахьан аԥсышәала, Лермонтов ишәҟәы. Убри зҭымҵри? Робинзон Крузо ишәҟәы зҭымҵуеи? Сара азҵаара бысҭоит, бара азҵаара сымоуп, сара азҵаара бысҭоит, аҭак са исыздырӡом. Нас абри ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, Џьума, уара ашәҟәыҩҩцәа реидгылоуп узлоу. Нас абри политикак ыҟаӡами? Уажәы сара издыруеит, Иуа Коӷониа ишәҟәы ҭыҵран иҟоуп. Иахьынӡаздыруа, Мушьни Лашәриа иҟаиҵеит, ирышьҭхьеит. Аха 74 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа 47, 48 шықәса цеит. Арахь ҳақәгыланы, нас ианцәажәо, Иуа Коӷониа аԥсуа гени, Самсон Ҷанба дзеиԥшроу, Дырмит Гәлиа дзакәу ҳҳәоит, аха ашәҟәы ҭирҭаҿы иахьа иҟаӡам. Ашәҟәы аазхәогьы ыҟоуп, Бабахь-иԥа, нас уи изҳахьуеи абас? Аӡәы 10 томк ҭижьыр илшоит, уи аамҭазыҳәан Дырмит Гәлиа ишәҟәы, иҩымҭақәа реизга ҳамаӡам. Камаҷыҷ ҭыҵын иаарыхәеит, Владимир Бабахь-иԥа, иҟаӡам, са сҵааит, нас уа адәқьанаҿ саннеи. Ԥсышәала Камаҷыҷ ҭыҵын иаарыхәеит. Ҳара рзҵаара иқәбыргыло аҭак ҳазыҟаҵаӡом. Избан, Џьума ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп, абри аполитика шԥаҟоу? Иара ашәҟәы аҭыжьра, Багаԥшь Аԥсны аиҳабыс данаҟази, иара ишьҭахь инеизи аҽаԥсахит. Ашәҟәҭыжьра аплан ҟазҵоз ашәҟәыҩҩцәа реидгыла акәын. Усҟан ашәҟәыҩҩцәа хазы-хазы ҳцаанӡа, акны ианаҟаз. Сара Литфонд аиҳабыс саҟан. Санычмазаҩха ашьҭахь, смаҵура санцоз, сцаанӡа, Алитфонд аҟынтәи 100 000 мааҭ аԥара есышықәса ииаҳгон ашәҟәҭыжьырҭахь ашҟа. Иаҳҳәап, са смаҵура санцоз, убраҟа арзаҳал иаансыжьит. 100 000 мааҭ ииагатәуп ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь, Дырмит Гәлиа актәи атом аҭыжьреи, Иуа Коӷониеи Самсон Ҷанбеи ҭыжьтәуп ҳәа иҩны иаансыжьит. Нас? 100 000 мааҭ аԥара ииаргеит. Аха иаарласны Багаԥшь, иԥса шкәакәахаша иԥсара даналҵ, даҽаӡәы аиҳабыс данаҟала, ашәҟәҭыжьра ишеибгаз ирҭеит ашәҟәҭыжьра аиҳабы Наҷҟьабиа. Уажәы уа сара аредколлегиа иахьынӡаздыруа ала имоуп ҳәа сыҟоуп. Са салаӡам. Аплан ишьақәзырӷәӷәо, ашәҟәҭыжьырҭаҿоума иахьа? Ишьақәзырӷәӷәо, иҭыжьтәуи, иҭыжьтәыми ишьақәзырӷәӷәо, ҷыдала сара исыздырӡом. Исыздырӡом, салаӡам. Џьума Басариан-иԥа, анс ҳҳәа, арс ҳҳәа, абри акырынтә ҳалацәажәахьеит аефирқәа рҿы уаанӡагьы, нас егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа, акультурауаа анаҳзаауаз. Зегь акоуп, ус анакәха, зхы иахәаз, зыԥсы ҭоу ишәҟәы ҭижьит, абарҭ аԥсуа классикцәа, егьырҭ, нас, инхаз рацәаҩуп, аха арҭ, нас, дара рдунеи ахьырыԥсахыз азыҳәаноума изқәыгәҭажьу? Изакә философиоу абри? Иаҳҳәап, сара раԥхьатәи Сеира Делԥҳа лышәҟәы раԥхьаӡа исыжьыз, ҳара аибашьрааны, аибашьра анцоз, еиҿаҳкааит аинтеллигенциа рхеидкыла. Аԥара ԥшааны, хәыда-ԥсада ишаны ираҳҭон. Сеира Делԥҳа анышә дамардон декабр 3 рзыҳәан. Аштаб аҟны снеит декабр 3 рзыҳәан Тҟәарчал. Аҽны анышә дамардон. Аха Аҭарантәи иаан иаҟан аҷкәынцәа машьынала ицон Аҭараҟа. Аԥсахьы сымцаӡеит. Изхысҳәаауа, убас схазыҳәан исҳәеит, аибашьра еилгозар, сеиқәхозар, бышәҟәы ҭсыжьуеит ҳәа. Убас егьыҟасҵеит лышәҟәы аҭыжьра. Изхысҳәаауа, лышәҟәы аҩбатәи атомгьы, аҩбатәи ашәҟәгьы еиқәыршәаны аҭыжьра азыҳәан ишьҭоуп 2-3 шықәса раахыс. Делԥҳа. Уи акы, ҩба, хышықәса раҵкыс еиҳауп, еиқәыршәаны, еиқәсыршәеит, избан акәзар, Қьаазым Агәмаа иара инапҩымҭақәа 1948 шықәса азыҳәан инымлақәаз аҟан. Ақыҭаҟны Ӷәада сцаны, ашәадыҟәраҟны иԥшааны, акьыԥхь изымбацыз идрама «Абаандаҩ» ахьӡны, уи қырҭуан ганла иҩын. Снапала анбан ахь ииаганы еиқәыршәаны, аҭыжьра азыҳәан ирысҭахьеит хышықәса раахыс Қьаазым Агәмаа. Ианбаҭыҵуеи ҳәа акыр жәдыруа? Иҭыҵран иаҟан, иҭыҵра акәын сынтәа, избан акәзар, шәышықәса ихыҵит. Шәышықәса ихыҵит. Аха макьана абаҩ ҭыҵӡам. Уи акы, ҩба, Миха Лакрба араҟа иалацәажәон иҳамаӡам ҳәа. Миха Лакрба иара иуасиаҭны иаанижьит, сара саналҵлак, сҩымҭақәа дахылаԥшааит Џьума Аҳәба ҳәа, уасиаҭны иаанижьит Миха Лакрба. Иара иҩымҭақәа, иара аԥсышәалагь дыҩуан, урыс бызшәалагь дыҩуан. Урыс бызшәала дызхьымӡаз, аԥсшәахь ииагара дызхьымӡаз, иажәабжьқәа 20 аԥсшәахь еиҭаганы, еиқәыршәаны иҭсыжьит 1968 шықәса азыҳәан. Убри ашьҭахь, абри 2006 шықәса рзыҳәан, абри аҵас ақьабзқәа рзыҳәан аицәажәара мҩаԥигон Багаԥшь. Убасҟан исҳәеит сара, аҵас пату ақәҳҵозар, ҳҵас, ҳқьабзқәа реиҳарак иаанарԥшуеит, убра агазеҭ иануп. Раԥхьаӡа иҭыжьтәуп Иуа Коӷониа, Миха Лакрбеи ҳәа. Миха Лакрба урҭ иҭрыжьуеит, иҳәеит, даҽа џьоукы ашәҟәҭыжьырҭа. Миха Лакрба ахә ишәан, иҭсыжьит. Хәыда-ԥсада ишынраҳҭеит. Уажә иҳамаӡам, лҳәеит. Иҵәахны исымоуп, ԥыҭк аҟара, аха исҭиӡом. Реиҳарак иазгәаҟуа ауаа. Шаҟа том ҭыҵи Миха Лакрба итәы? Иҭыҵран иаҟан, хтомк ҭыҵран иаҟан. Миха Лакрба. Аҩбатәи атом иҭлыжьит Нели Ҭарԥҳа. Аҩбатәи атом аҭыжьра азыҳәан исҭеит Наур Наҷҟьеба, иҭымҵӡац. Ахԥатәи атом макьана еиқәыршәаӡам, иахьа иҭыжьӡам. Изыхҟьаз, потому что ҩынтә-хынтә исҳәахьеит. Миха Лакрба иҩымҭақәа еиҳарак издыруа ҩыџьа ҳауп зыԥсы ҭоу. Руслан Қапбеи сареи. Арахь иара Миха Лакрба иновеллақәа мацара акәӡам. Атеатр азыҳәан мацара акәӡам. Ажәлар рҳәамҭақәа ақьаад ианҵаны ишьҭуан, Нико Мариахь ишьҭуан. Иашьа Иван Лакрбагьы. Иара иҩымҭақәа, астатиақәа, иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа изкны ҳара ҳпрометеиқәа, в общем, астатиақәа ашәҟәқәа ирнымлац имаҷӡам. Ахԥатәи хтомк иакыртәи аҟара иоуп, томк аҟара иоуп, еиқәыршәаӡам. Аиқәыршәа иаҭаху, иаҭаху аԥара уаҳа иаҭахӡам. Ишхысҳәо, иаахтны ишәасҳәоит, хысҳәо иԥшӡам аха. Џьыба иааҭыганы аԥара сшәеит Қьаазым Агәмаа изыҳәан. Иахьа уажәраанӡа капеик исмоуз егьҭымҵӡац, еиқәханы иҟоуп. Убри инаҩсан ак сҳәар сҭахуп сара. Ажәытәан, ажәытәан ахьӡми, асовет аамҭа азыҳәан, иарбанзаалакгьы ашәҟәы иҭыҵуаз, аҩныҵҟатәи арецензиа ҳәа иашьҭан, саргьы убри сазыҩқәон зны-зынла. Ашәҟәы аҭыжьра иаԥсоу иаԥсаму ҳәа азҵаара ақәгылан. Абри ашәҟәы аҭыжьра иаԥсам, изаԥсамгьы абригьы, абригьы, абригьы ауп ҳәа аныҟалҵалак, ашәҟәы иҭрыжьӡомызт. Иҭрыжьӡомызт. Уажәы зегьы иаазҭаху зегьы рышәҟәқәа ҭрыжь, избанзар, аԥара дара иршәоит. Уара уи аԥара зшәо, убригьы шәҟәы рецензиа амазароуп, иабалак ҭужьыр ҟалома? Убри азҵаара сазааир сҭахын, абри абырҵгала аҭахума? Уи акы, ҩба, абри ашәҟәыҩҩцәа реидгылоума, ассоциациоума, убырҭгьы нас, убырҭ иҟами иааилацәажәан, есышықәса шаҟа кьыԥхьбыӷьыц рықәнаго рыҭаны, убырҭ зегьы-зегьы адокументациа рыцҵаны, убырҭ зегьы-зегьы арецензиақәа рыцҵаны ианыҟауҵалак, абри ҭужьыртә иҟоуп, абри ҭужьыртә иҟам, абри ҭужьыртә иҟоуп, аха абри, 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 абарҭ риашатәуп. Абарҭ анириашалак иҭужьыртә иҟоуп ҳәа, абас аус аура аныҟалалак, уажәахьыла иԥысҟон. Уажәы ааигәа Набзиӡе умаҟан азҵаарақәа иргылеит Даур Наҷҟьебиа. Ԥаса ишаҟаз еиԥш, маӡалатәи, что-то ихьӡ нымҵакәаны, Арсен изы аҟаҵара, аҵара иқәиргылеит. Аха иаҟалаз убриоуп, ашәҟәы аҭыжьра аҳәынҭқарра ахарџьла иҭыҵуа, убри хымԥада убра аредколлегиоума, акы иаӡбароуп, ус акәӡами? Аредколлегиа, арецензиа. Асовет имоуп Даур Наҷҟьебиа. Убарҭ ауаа рыхԥа еиқәышаҳаҭны ишьақәдырӷәӷәароуп аҳәынҭқарра ахарџьла иҭыҵуа. Агьырахь ухатәы харџьла иҭужьуа ашәҟәы, уи ари арецензиа аҟаҵара иашаӡам. Дасу ишиҭахыҵәҟьоу иҭижьаат, иламыс ишабо еиԥш. Мамоу, аха уара уи иҟами ԥҟарақәак, уара ибалак иҭужьлакгьы ауама? Амала, астиль бзиазарами, аԥхьара маншәалазарами, убри арецензиа шԥаҭахым, убри аганахьала, ишәымдыруа, Асовет мчы ахаан ацензура иӷәӷәан цәгьала. Нас ацензура, иахьагьы иҭахуп ацензура. Ацензура уажә иҟаӡам. Аха уажә иҟазароуп ацензура амцхәрас аламыс, ауаҩреи. Ауаҩы иаҭәам имҳәароуп, иаҭәам иҭамыжьроуп. Уи аԥҟарақәа ҟазароуп, анамыси ауаҩреи, уара, ауаҩи, аграфоманцәа ыҟоуп. Аграфоман. Иаарыҩуа зегьы-зегь ҭрыжьыр иҭахуп, урҭ чмазцәоуп, рыцҳа, нас, ана, ианыҩ иҭижьыр иҭахуп, аха уара, акы ҟазароуп, уара, арецензиаҿы иарбазароуп, уара, абри ҭужьыртә иҟоуп, аха абри акәуп, абри акәуп, абри акәуп. Уара уи захьӡу ара ус ҟалома? Мамоу. Уи ихатә харџьала иҭижьуеит. Ихатә харџьала. Амала иԥсыҽу аҩымҭа иҭырмыжьроуп аҳәынҭқарра ахарџьала. Џьумка, иԥсыҽу аҩымҭа зхатә харџьала иҭыжьуагьы иҭырмыжьроуп. Ашәҟәҭыжьырҭа зыхпату ақәызҵо иабалак ҭнажьӡом. Убрагьы рецензиа аҭахуп, уара. Ашәҟәы кондициак ыҟоуп, акондициа ҳәа иашьҭоуп, ашәҟәы ҩаӡарак Ҩаӡара амазароуп. Аҩаӡара анамоулак, уара, аха ашәҟәы убыс иҟоуп, иара убри аҩыза, иахьӡузеи, амагьиа амоуп. Ашәҟәы анҭыҵлак, ауаҩы даԥхьоит. Абзамыҟәра анызар, дазааӡом абри ашәҟәы, уара, дазааӡаӡом, дыԥхасҭанатәуеит. Убри аҟынтә иҟазароуп арецензура, ацензура в меру аурысшәа ҳәашьала. Зегь акоуп, аполитика аҟазароуп ашәҟәҭыжьраҿы, иашама? Арецензурагьы ыҟазароуп, арецензурагьы ыҟазароуп. Убысҟан ыҟалак, акорректор даҭахуп, аредактор даҭахуп, аиҭаредактор даҭахуп, аиҭакорректор даҭахуп, ашәҟәҭыжьырҭаҿы иаҭахуп, атипографиаҿы иаҭахуп, хаз-хазы изыҟаз угәахәуа. Убырҭ зегьы анырхыслак, ауаҩ иԥшра ауеит ашәҟәы, уара. Абарҭгьы ирхымскәа, егьырҭгьы рхымскәа ианцалак, ашәҟәы, уара, ари, уара, ари иԥшьоу усуп ҳәа иԥхьаӡоуп, арахь ыҟами, уанаԥхьалак даҟьацыԥхьаӡа агхақәа ануп, ажәа аныҟахәалак, ауаҩы ацензура иаҵарамкәа ажәақәагьы анагәылало ҟалоит. Абри ҟамларц азы хәыҷык апорядок аурыс иҳәашьала иҟаҵатәуп, уара. Иабалак ҭужьыр ҟалом, уара. Сшәазҵаар ҟалома, уажәы ацәажәарақәа ыҟоуп, иҵаҵӷәыдамзаргь ҟалап дара ацәажәарақәа. Асахьаркыратә литература иаҭахума, иацзароума алитературатә критика? Аибарҽхәарақәа рацәоуп рҳәоит, иуҭаху зегь ҭужьыр ҟалоит, ус ами? Иахьа иаҳа имариахеит. Иаҳҭаху, изакәи алитературатә критика? Ну, алитературатә критика закәи? Акритик уал хадас иду ҳәа са исыԥхьаӡоит ашәҟәыҩҩи аԥхьаҩи рыбжьара ацҳаражәҳәаҩра. Ашәҟәыҩҩы ишәҟәы анҭыҵ, акритика, абри ашәҟәы аидеиатә-тематикатә анализ ҳәа изышьҭоу аныҟаиҵалак, аԥхьаҩцәа зегьы еиԥшума, ани акритик ҳәа иҟоу уи дазҟазоуп, дҟазоуп. Убри иҟазара аганахьала ашәҟәы ахә аничалак, ацәгьа ибзиа анеилиргалак, аԥхьаҩгьы иаҳа ҽакала дахәаԥшуа далагоит, аԥхьаҩгьы дааӡоит. Аԥхьаҩра, аԥхьарагьы Игьама иахәар ауеит. Игьама иахәоит ҳәара аҭахума? Акритика егьакуп, егьыҩбоуп. Иахьа иҟоума алитературатә критика, иҭыҵхьоу аҵыхәтәан абри? Аԥсуа литератураҿы акритика ыҟамкәа ишԥаҟам, иҟоуп. Саԥсыҵаауазар иаҳҳәап, Котик, иахырҭа бзиахааит, Кәасҭа Ҵнариа убыс иҳәон, алитература ҟалар, акритикагь ҟалоит ҳәа. Уи дагьиашоуп, дагьиашаӡам. Избан? Са сгәы изаанагоит. Алитература аныҟала акритикагь ҟалоит, аха ҳара иаҳҳәап, уажәы афранцыз литература џьумка далацәажәон. Ҳара афранцыз литератор ашәҟәыҩҩцәа шаҟа иаадыруада, Флобер, Бальзак, Дюма, Анри Труеиа, Сартр, убас иҵегьы, убас иҵегьы, Мопассанагьы уҳәа. Аӡәы шәара абра итәоугьы аҵара змоу ауп, францыз критик ихьӡ сашәҳәозар. Сент-Биов. Сент-Биов аӡәы заҵәык саԥхьа рыхәхоит, убри сҳәоит. Ишәҳәарц ишәҭахи? Уа аӡәыр дудыруама? Иаҭахӡами? Аус злоу зегь раԥхьа игылоу алитература, асахьаркыратә литературоуп. Акритика, ари алитература амаҵ ауеит. Амаҵ ауеит. Иҟазароуп ҳәа аҭахума, иҟазароуп, иаҭахуп. Иҭахуп. Алитератураҭҵаарагьы Алитератураҭҵаара уи даҽакуп. Даҽакуп, аха уигьы убригьы ыҟазароуп. Аха иҟоуп аԥсуа литератураҿы уи шԥаҟам иҟамкәа. Иаҳҳәап, уажәы акритика ирҿыцуа Шьалуа Инал-иԥа, Хәыхәыт Бӷажәба, ашьҭахь Руслан Қапба, ашьҭахь ҳашәҟәыҩҩцәа Лиоша Гәагәуа, Џьум Каҳәба, Никәала Кәыҵниа, Мосин Мқаиа, еиқәысԥхьаӡар сылшоит, Рауль Лашәриа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа зегьы-зегьы рҩызцәа рзыҳәан, апоетцәеи апрозаикцәа рзыҳәан ргәаанагарақәа рҳәоит. Уи критикӡами? Аҟаза, аҟаза изиҳәо иаҳа иҟазоуп, иаҳа игәнаалоуп, иаҳа иақәшәоит аиаша, акритик ишәҟәыҩҩы имиуа. Аха шәара ишәҳәеит, игьамҭоу ашәҟәқәа ҭыҵуеит шәҳәеит, нас иабаҟоу убарҭ ирызку аҩымҭақәа? Ишгьамҭоу ҳазҳәода ҳара? Уи акритика иаҳәароуп ҳәа аҭахума, ашәҟәы убыс Арецензиақәа ирну урҭ игьамҭоу ашәҟәқәа? Арецензиақәагьы иҟами, инароуны. Абарҭ еиқәызԥхьаз ашәҟәыҩҩцәа, Алиоша Гәагәуа иоума, егьырҭ роума, абарҭ ирҳәогьы критикоуп. Уи абри акритика ицәырҩуа аҵкысгьы еиҳауп. Анализ иаҳагьы еиӷьны аҟаза, аҟаза изыҳәан. Егьыс акритикагьы ыҟазароуп ҳәа рҭахума, аха убри даарак иҟамкәа, абри иаҳҳәап, убри акритика илҭыҵҟьааны ашәҟәык иавымсыкәа иҟаҵо ҟамларгьы ихьааугартә иҟаҵаны. Акритикцәа, иаҳҳәап, Руслан Қапба, араҟа итәоу Вова Қапба, аӡәык-ҩыџьа рыда, акритикцәа даара имаҷхеит. Уигьы иашагәышьоуп, даара имаҷуп, даара имаҷуп. Ашәҟәыҩҩы изыҳәан иҩуеит, аха ашәҟәыҩҩы акритика уиаҟара изыҟаҵаӡом. Избан акәзар, ихадоу дышәҟәыҩҩуп, ихадоу дышәҟәыҩҩуп. Акритик уи зынӡак даҽакуп. Даҽа занааҭуп. Иаҳа даҽакуп, даҽакуп. Руслан Қапба еиҳарак литератураҭҵааҩуп. Сҳәозар, больше литературовед. Он меньше, чем критик. Меньше критик. Ашәҟәыҩҩцәа раҳаҭыр баны ауп ишыҟаиҵо. Вова, араҟа итәоу Бахьиԥа Вовагьы агхақәа шидыруагьы, агха дуқәа шидыруагьы, иҳәаӡом, иҩӡом. Армысҭашәаны раҳаҭыр баны ауп Избан, Владимир Бабахь-иԥа? Ишыҟаиҵо. Избан? Амала уажәааигәа Руслан Қапба иҩит астатиа Дима Габериа ишәҟәы азыҳәан. Даара исгәаԥхеит, ихаҭагьы иасҳәеит Руслан. Руслан, изласгәаԥхаз, сҳәеит, агхақәа уҳәеит, абзиарақәа уҳәеит, абзиарақәа. Нас иагьмаҷымкәаны абри ираамысҭашәа. Абарҭ иԥсыҽқәоуп, абарҭ ианумҵар акәын ҳәа ирхаан иахьиҳәаз убриоуп, убас егьаҟалароуп. Абзиарагьы ацәгьара. Владимир Агрба алитературатә критика аганахь уиаҟара иҽиҟьаӡом иахьа, избан? Уахь сиасаанӡа исҳәарц исҭаху, Џьумка ианиҳәа иацҵарц исҭаху, абыржә аабыкьа иҭыҵит, аҿар абыржә иааиҵаҩыз, Габелиа иоума, Инџьгьа иоума, Аҟылӷь иоума, Каԥшь иоума, Ҳаџьым-ԥҳа лоума, еиқәысԥхьаӡар сҭахуп, абри зегьы, Мқәаб-ԥҳа лоума, ирызкны Валентин Коӷониа иҩит статиа дуӡӡак. Убри убысҟак пату рықәҵаны, убысҟак рҩымҭақәа еилыршәшәаны, анализ рзуны, рыбзиарақәагьы рыбзырӡгьы ҳәаны, ирыгхақәазгьы шрыгхаз рбаны иҟаиҵеит абри Руслан ишааиҵаз еиԥш, даара сгәы иахәоит убри. Убри критиками, критикоуп. Уи уҳәар аҭахума, уаҳа анысҭахым ус бзиоуп. Акритикаҵәҟьа ыҟам акгьы ҳәа аҳәара уигьы иашаӡам. Ари са саԥсҭазаараҿы сара критикатә статиақәак сымоуп, егьуп, аха бара уи излабҳәо ала хәыҷык савсуеит бҳәеит, аха сара убыс исыԥхьаӡоит. Цәаҳәак иадамзаргьы ажәеинраала зҩыз, ԥшь-цәаҳәак иадамзаргьы зҩыз, пату иқәҵатәуп, избанзар, ажәеинраала зегьы ирзыҩӡом, уи аҟыбаҩ аҭахуп, аҟыбаҩ ауаҩ бзиара иатәуп, аҟыбаҩ. Ажәеинраала бзиа зегьы ирзыҩӡом. Аиеи, аха уи аҟыбаҩ иатәуп, уи ауаҩра иатәуп, уи аԥшӡара иатәуп, еиҳарак иҳахәо, иаҳарак иҳахәо, ҳлитература амҩақәҵара азыҳәан. Иҳахәо, еиҳарак иаҳзеиӷьу. Акьыԥхь ианылаанӡа, иаҳҳәап, асеминарқәа амҩаԥгара. Иаҳҳәап, Аԥсны иҟамлеижьҭеи акыӡа шықәса ҵуеит иҟамлеижьҭеи. Иаҳҳәап, аҿарацәа, апрозаикцәа, апоетцәа аҿарацәа рҩымҭақәа заа еизганы, аԥышәа змоу ашәҟәыҩҩцәа ирыҭаны иаԥхьаны, акритикцәа ирыҭаны иаԥхьаны, нас убраҟа семинар аҟны еидтәаланы аилыргара. Акритика азура. Убри иҳагуп. Убри иаҳҳәап, иҟазҵарц зылшода? Ҩба, ҩба. Саҭамзааит. Иҵегьы иҳагу, саргьы салоуп президиум, схаҭгьы саргьы схаразар акәхап. Ажурнал ианҭыҵлак, номер цыԥхьаӡа узыҟамҵаргьы, акык-ҩбак анҭыҵлак, аилыргара аҩымҭақәа. Акритикцәа, аҵарауаа, аԥхьаҩцәа ишԥарыдыркылеи, икьыԥхьу иаԥсоу иаԥсаму ҳәа абарҭ аилыргарақәа даара, даара имаҷхеит. Уи акы, ҩба, уажәааигәа Вова бзианы иҳәон, аԥхьаҩцәа рахь даара имаҷны инеиуа иалагеит ҳәа. Нанагьы илымҳәаӡеит. Шамахамзар, ақалақьқәа рҿы, Тҟәарчалоума, Очамчыроума, Гәдоуҭоума, Гагроума, ашәҟәыҭирҭа адәқьанқәа иадыркит. Ашәҟәыҭирҭа, ашәҟәы ахьырҭиуаз адәқьанқәа иадыркит. Иадыркит. Убри даараӡа, даараӡа иаҳԥырхагоуп, иаҳԥырхагоуп. Уи акы, ҩба, ажурналқәа анапаҵаҩра, аредакторцәа, агазеҭ аума, ажурналқәа роума, аредакциа аусзуҩцәа инеины, араионқәа инеины, ирыҳәаны, организациақәа инеины, рхаҭа еиҿыркаауеит, еиҿыркаауеит. Анапаҵаҩра рнапы ианызароуп хыхьынтәи, ақәҵара ҟаҵаноума, абас ишәыхәҭоуп ҳәа, ҳааҟәымҵӡакәан иҳамҳәо аԥсуа бызшәа, абызшәа, абызшәа, абызшәа изырҿио, абызшәа излаҵоу ахәыҷы ашәҟәы алоуп. Ашәҟәы ахьымнеиз, ашәҟәы ахьымнеиз, ари ателефони СМС-қәа абызшәа иаԥырхагоуп. Иаԥырхагоуп. Избан акәзар, раион цыԥхьаӡа рнапаҵаҩыртә аҟара ақәҵара ҟаҵаны, аԥошьҭа ҟамларгьы, иаҳҳәап, аиҳабыра аҟынтәи, араион аҟынтәи, ақыҭа аҟынтәи даннеилак, иаҳҳәап, ҳара ҳжурнал ианҭыҵлак, инаҳгоит Очамчыра. Ақыҭа аҟынтәи ианнеилак, Уи ажурнал «Алашарагьы» ргоит, егьиуеит, аха иазхом, абарҭ аимадарақәа азхома, Бабахь иԥа? Иазхаӡом, атиражқәа иазхаӡом. Даара ихәыҷхеит. Атиражгьы егьамаӡам џьумк, аха, уара, ахәыҷы изын ибзиоу умдыруеи, иеиҭахымзаргьы мчыла умырҟаҵо? Абри убранӡа ҳнеины ҳаҟоуп, ашәҟәгьы, ажурналгьы, агазеҭгьы аиҳабыра рылоума, ашәҟәы иаԥхьо иҿынӡа инеироуп. Аӡә дамыԥхьаргьы, ҩыџьа мыԥхьаргьы, хымҩак иаԥхьо ҟалоит. Акы уи, ҩба, ҳара ҳәынҭқарра ҳаргылозар, иарбан ҳәынҭқарроу бызшәа змам? Ҳара ҳабызшәа, ҳаԥсшәа ҳәынҭқарратә бызшәазар, ҳара ҳәынҭқарра ҳаргылозар, ҳаԥсшәа аус ҳаруроуп. Ҳаԥсшәа аус злоуруеи, аԥошьҭа умамзар, ушәҟәы аԥхьаҩ иҿы имнеиуазар, угазеҭ мнеиуазар, агьи мнеиуазар? Ателевизори, аинтернети, ари амобилкақәа шәымоу рҿы уажәы ыҟами, акәашара ҭнахуеит, ашәаҳәара ҭнахуеит, ацәажәара ҭнахуеит, зегь ҭнахуеит, аха ашәҟәы зыԥсахуа егьыҟаӡам. Ауаҩытәыҩса ашәҟәи абыӷьшәеи, абарҭ раҟара изааигәоу ыҟаӡам, убарҭ, абри абыӷьшәеи ашәҟәи, абыӷьшәа ҳәа сызҿу ажурналқәеи агазеҭқәеи, абарҭ ауаҩы иаҳа изааигәоуп. Интимла иара иааигәара иҟоуп. Абни ашәҟәы уанаԥхьо, агазеҭ уанаԥхьо, иареи уареи шәымацара шәыҟоуп, абна узыԥхьо иубо дареи уареи шәеимадоуп, шәышиашоу арахь иҟоу акгьы убаӡом. Ус анакәха, уагьааӡоит. Ухатәы бызшәагь шьақәнархоит, ууаҩнатәуеит. Ари аинтернетқәа егьи ҳәа иҟоу уаҩы дыԥхасҭанатәуеит, уи, аха аурыс ҵарауаҩ дуӡӡа Лихачов ҳәа дыҟоуп, дыԥсхьеит, рыцҳа, иахьа дыбзиахеит, ашәҟәыҩҩы дуӡӡан, интеллигент дуӡӡан, убри убыс иҳәон, ашәҟәы зыԥсахуа егьыҟаӡам. Ашәҟәоуп амилаҭ еиқәзырхо. Ҳара ҳаиқәзырхо аԥсуа шәҟәоуп. Убри аԥсуа шәҟәы ишахәҭоу ҳаҭыр ақәҳамҵар, убри аԥсуа шәҟәы иахьахәҭоу аԥхьаҩ иҿы имнеир, аԥхьара хәыҷык изҭархымгьы дыргәыбзыӷны аԥхьара иурҵар, данашьцылалак, нас иара ихала аԥхьара далагоит. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳазлацәажәо атемаҿы абарҭ ашәҟәыҩҩцәа анкьа ишәгәалашәоит, абиуро аҟан абри есқьынагьы ицалалон ақыҭақәа рахь, араионқәа рахь. Убри атрадициа абри ҳазлацәажәо апроблема иахәома, шәгәы ишԥаанаго? Ҳазлацәажәо апроблема убри иахәон, аха убри аҭагылазаашьа убыс иҟаланы иҟоуп. Ауаатәыҩса убыс иалаҟәуеит уажәы, Франциа азыҳәан џьумк ииҳәоз маҳаи, ауаа, ус сҳәаргьы сҭахым, аха ақыҭаҿ иҟоугьы, ақалақь аҿы иҟоугьы, убриаҟара проблемала, шәпроблемак ихҭаркит. Ауаҩы, аԥсуаа ирымҳәо, аӡәы изхараны ифа иԥсшәа игәалашәеит ҳәа, уи машәыршәа ииз џьыбшьома уи ажәаԥҟа, уи жәаԥҟоуп. Избанзар, ауаҩы игәы нҭынчу, иԥсы нҭынчу ауп ашәҟәгьы анигәалашәо, аҟазарагь даназхәыцуа, ашәаҳәарагь аниҭаххо, агәырӷьарагь аниҭаххо, аха иахьа убыс аҭагылазаашьа ҟаланы иҟоуп. Уахь ауаҩытәыҩса дызхьамԥшуа, аха убыс ишыҟоугьы убри ҳаиааины абри ашәҟәахьы ҳхьамԥшыр, абри ҳаҩныҵҟатәи, если не вернёмся к духовной своей культуре, если мы к этой не вернёмся, мы пропадём. Тем более ҳа ҳазламаҷу ала, ҳара абри ҳдоуҳатә культура ҳәа иҟоу шьҭыхны изманы иааиуа ҳаԥсшәоуп, абри аԥсшәа анаҳмырӷәӷәа, аԥсуа шәҟәы анаҳмырӷәӷәа, ажурналума, газеҭума, ҳара аперспектива ҳамаӡам. Ҳара аперспектива ҳамаӡам, ишәдыруазар. Ишыҟаҵатәу, уи аиҳабырагьы азхәыцаат, ажәларгьы азхәыцаат, ҳаргьы ҳазхәыцаат. Иаҳҳәар иаша акәымзар, аԥсуа ҩыра арыцҳара ахьхьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа, хәынтә ирыԥсаххьеит аԥсуа ҩыра. Хәынтә. Иҟаҳҵари нас, ирыԥсахт, ишԥаауеи? Хәынтә ирыԥсаххьеит. Абри аерманцәа аума зхызгахьоу, еиқәзырхо аҩыроуп. Иара анбан ҟазҵаз Месроп ианбанқәа рыла ипатреҭ ҭыхны икнаҳауп Ечмиаӡин. Уалакьысыр ҟалаӡом. Изхысҳәаауа, абыржәы анбан ҿыцқәа фба ахьаларгалаз, усҟангьы исҳәахьеит, егьизыҩхьеит. Даараӡа иаҳԥырхагахоит, избан акәзар, аԥхьаҩцәа уаанӡа ибзиа иаԥхьақәоз ауаа аԥхьаҩцәа иаҳцәыӡит. Аҿарацәа еиҵагылаз анбан ҿыцала ирҵаракәхеит. Изхысҳәаауа, убригьы дара иаҳԥырхагахеит. Џьумка, убри иуҳәазы сара суқәшаҳаҭӡам. Избан уасҳәап, саҭамзаап. Аԥсуа ҩыра, аԥсуа бызшәа, иара аҿиара аҟазшьақәа амами? Иара убри аԥсуа бызшәа аҿиара аҟазшьақәа ирықәнагоз ала идырҽеит аҩыра. Амала, рыцҳарас иҟалаз, убысҟан убри анбан иаларгалаз аԥышәшьҭыбжь дырга ҳәа изышьҭоу, ҵәы иадгылоуп, ӡәы иадгылоуп, гәгьы иадгылоуп, ҟәгьы иадгылоуп, гәгьы иадгылоуп. Арҭ ашьҭыбжьқәеи анҭ ашьҭыбжьқәеи еиԥшӡам аҵыхәан, излаарԥшу ашьҭыбжь акы акәхан, ауаҩы дарбароуп хәыҷык, аха убри убысҟан изыҟарҵаз убриоуп, абри адырга ҿыц алагалара даара иуадаҩын. Аха аԥсуа бызшәа аҿиара аԥҟарақәа злаҟоу ала аԥышәшьҭыбжь дырга ҵәи ӡәи иахьрыдгылогьы, гәы-ҟәы иахьрыдгылогьы, Уи азакәанԥшра амоуп. Ахәыҷы ианиҵалак, абни абра абас иҟоуп ҳәа ахәыҷы ианиҵалак, иҷыгәӡа даман ицоит. Уи уаҟара иуадаҩӡам. Уи уаҟара иуадаҩӡам. Акы, салгоит, уажә салгоит, акы. Убри иҟарҵаз аԥсуа бызшәа аҿиареи аԥсуа бызшәа аԥҟарақәа, иара аԥсабарала аԥҟарақәа ирықәшәоит иҷыгәӡа. Амала ари ҳара ажәытә ҩра иашьцылахьоу ҳалаҿ иааиуам акәымзар. Иаазгоит ҿырԥштәык. Хрушьов ихаан азҵаара ақәгылан банк аԥсахра. Хрушьов ииҳәаз, аҳәынҭқарра иалшаӡом, иҳәеит. Вот, убриоуп иҟалаз, убома? Убриоуп абарҭ ҳаклассикцәагьы реиҭаҭыжьра заҳҭаху иҳазҭыжьӡом, иаҳзыҟаҵом. Изхысҳәаауа, аҵара аганахьала иашазаап. Хәыҷык иашаӡам, иаҳҳәап, иашаӡам, аха иашазаап. Ишьақәырӷәӷәазаап. Аха аҳәынҭқарра убраҟара ҳбеиазма ҳара, убра ҳаннеи, ҳаԥхьа дгылан Баграт Шьынқәба, аӷьараҳәа дыҟоуп, Рома Аргәын. Ус аниҳәаз, абри анбан иҟашәҵаз, иҳәеит, Дырмит Гәлиа иҩымҭа аҭыжьра азыҳәан иаҳҭахуп, иҳәеит, иара изыҳәан мацара усҟантәи аԥарала миллионки бжаки аҭахуп, иҳәеит. Тока Гәлиа, иҳәеит, Тока Гәлиа, иҳәеит. Аԥсахра. Изхысҳәаауа, ашәҟәы аҭыжьра даараӡа иаруадаҩит. Иԥырхагахеит ҳәа уԥхьаӡома? Еиҭах исҳәоит. Ҵарадыррала иашазаап. Аҳәынҭқарра иалшомызт аҟаҵара. Ҳаҭыр зқәу, уи еилкаауп, нас уи еибаҳкыр. Сысасцәа исыҵарҳәоит, ҳдырраҭара 50 минуҭ иазыԥҵәаз нҵәеит. Ҳдырраҭара хыркәшо, абри ҳара ҳсахьаркыратә лахьынҵа азы азеиӷьашьарақәа шәымоу шәҳәарц сҭахуп, нас. Абзиараз ҳәа. Маруа иҳабуп уара иҳәар. Азҵаара ақәыргылеит. Азҵаара ақәсыргылеит, адырраҭара ҳаркәшоит, аԥсуа сахьаркыратә литература аԥеиԥш азыҳәан, ихшәыркәшозар, ажәас ишәҳәарц ишәҭаху. Аԥсуа сахьаркыратә литература шәышықәса рыла изныцыз амҩа, ақәра рацәа змоу алитературақәа иҟалап 500-600 шықәса рыла изахымсызаргьы. Ну, атәым милаҭ, абарҭ амилаҭқәа рԥышәа ҟалеит, аурыс литература аԥышәа ҟалеит, рхы иадырхәеит, егьит, уигьы рхы иадырхәеит, аха ҳара иахьа иҳамоу аԥсуа сахьаркыратә литература аҩаӡара ҳазгәдуны иаҳҳәар ауеит, ҳара ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳаԥсуа поетцәеи рҩымҭақәа адунеи зегьтәи алитература антологиа аныҟарҵо, апоезиаҿгьы апрозаҿгьы ҳацәыԥхамшьакәа ҳазгәдыны инаагаша аҩымҭақәа ҳамоуп. Сара исҳәоит иааркьаҿны. Абриоуп сара уаҳагьы сҳәаӡом. Аԥсуа бызшәа шаҟа пату ақәуҵо, убра апату ақәзароуп асахьаркыратә литература. Асахьаркыратә литература шаҟа еилаҟәхо, ураҟа еилаҟәхоит абызшәагьы. Аҩбагьы еидҳәалоуп, еидҳәалоуп. Иҳәар иҭахума? Ҳаԥхьаҟа сгәанала, ахыԥхьаӡарала имаҷхоит ашәҟәыҩҩцәа, аха абаҩхатәра бзиақәа змоу ауаа, сықәгәыӷуа, егьмаҷӡам. О, иашоуп, сықәгәыӷуа, иашоуп. Аԥеиԥш ыҟоуп. Иашоуп. Са сықәгәыӷуа, абыржәы еиҵагылаз аҿарацәа аҵара бзиа змоу уаауп, ихәыцуа уаауп, ҳаԥхьаҟа ахыԥхьаӡара акәымкәаны, ахаҭабзиара иахьаҟало сеигәырӷьаны сыҟоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәахьааиз аџьабаа шәҳарбеит, аха абри даараӡа ҳҳәынҭқарра иахәо усуп ҳәа иԥхьаӡаны иацаҳҵар ҳҭахуп анаҩсан абри иазку аицәажәара. Иҭабуп идуӡӡаны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицоз адырраҭара «Аҳәатәы», шәахәаԥшла ԥшьашала ҳдырраҭара. Абзиараз, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз.